Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam satu hobi untuk teman-teman para pecinta ayam maduan dimanapun Anda berada. Berjumpa lagi dengan saya Akbar Febrian. Pada video kali ini saya ingin membahas tentang bagaimana cara mengobati ayam yang ngorok parah ya teman-teman ya. Tapi sebelum saya mulai bahas tentang video ini, jangan lupa subscribe ya teman-teman ya. Untuk penyakit ngorok ini biasanya disebabkan oleh cuaca ya teman-teman. Cuaca yang begitu panas, jadi dia timbul lendir di dalam tenggorokannya. Jadi dia ngorok ya teman-teman ya. Penyakit ini sebenarnya tidak begitu berbahaya, tapi cukup mengganggu ya. Apalagi pas ayam lagi disiapin mau ngadu, tiba-tiba ayam itu ngorok ya. Itu biasanya kalau ngorok itu setelah dikasih telur. Makanya untuk teman-teman yang belum bisa kasih telur mentah, itu jangan dikasih telur mentah, pakai telur matang aja nggak apa-apa gitu. Jadi kalau pas ayam mau diabar, diistirahatin, itu dia nggak ngorok gitu. Itu penyebab yang kedua ya. Tadi penyebab yang pertama itu biasanya faktor cuaca gitu. Ada juga penyebab yang ketiga itu ayam lagi habis dijemur dalam kondisi panas, itu dia minum gitu. Jadi teman-teman kalau ayam habis dijemur itu paling enggak setengah jam itu diademin baru boleh dikasih minum begitu. Jadi cara penyembuhannya itu yang pertama itu bisa pakai tetraklor ya teman-teman ya. Beli aja di toko obat pakan ayam lah. Itu dia biasanya jual tetraklor, ada yang sasetan, ada yang botol isi 50, ada yang sasetan aja murah, itu biasanya dia jual 2.500 satu saset gitu. Jadi cara pemakaian itu teman-teman bisa kasih dibuka itu tutupnya, satu tetraklor itu dibuka, ditaburin ke mulutnya, itu kasih 3 sampai 5 aja nggak apa-apa kasih. Habis itu jangan dikasih air, biarin aja itu ayam gak usah dikasih minum semalaman gitu. Jadi besok paginya itu dahaknya itu udah kering, jadi ayam nggak ngerok lagi gitu. Jadi pakai tetraklor aja, dibuka, dalamnya ditaburin 3 kapsul ya, itu ditaburin aja nggak apa-apa, nggak usah dikasih air. Kasih airnya besok aja pas mau dimandiin gitu. Kalau belum sembuh juga, terus malamnya kasih lagi 2 hari atau sampai 3 hari kasih tetraklor aja tiap malam, terus nggak usah dikasih air minum gitu. Cara yang kedua itu bisa pakai dosipet. Dosipet itu bisa sama dijual juga di toko-toko pakan ayam, tapi biasanya kalau pakan ayam yang kecil itu nggak ada dia. Biasanya dia jualnya di toko pakan ayam yang cukup besar ya. Contohnya kayak di daerah saya di Ciracas itu ada itu. Dosipet namanya. Cara penggunaannya itu dia dilarutin ke air, nanti langsung aja diiniin, dipakai suntikan, disuntik pakai suntikan yang ada selangnya, atau juga bisa ditaruh di air minumnya aja juga nggak apa-apa, bisa kayak gitu. Ada 2 cara sih seperti itu ya. Ya mudah-mudahan aja sih sembuh. Biasanya sih saya sembuh pakai tetraklor aja, yang paling gampang itu sembuh kok ya. Oke, sekian video dari saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.